Kakrung Rongpipi asopi Clarice Rongpharpi ningkan 44-15 an dolo keso kepangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai MAC Richard Tokbi tangka 10,000 kepaledam. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Upper Daihori pen kahelo kilometer 20 bak sose kahelo Atur Bonglong Rongphar arong along kedo karlitang Sondro Rongphar lapen Kakrung Rongpipi asopi akebisi Clarice Rongpharpi ningkan 44-15 plengtanglo keso kepangji paralyze akeso. Bangso akeso pen ajok thangnat pusita kachelangji aphan pusitame avarsai kavedet ajok ningkan ningkan sita hem loklok si donanglo. Lapen asarpi pen banghini vetsi dobom asarpi abang melang theng hithi kulat kedam aphi sitame anuvet bitekang kokpo hithi kulat kedam ahut pusitame akesung thepik pusi pherangke aphan birta pidunlo. Labangso abirta longponsi Karbi Anglong kacharibom akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai lapen Duarbagori constituency MAC Richard Tokbi birta longpon pen Upper Daihori BJP local committee atum aphan pachinipon pen birta pisi Sidon Teron, Mohen Lekthe, Maxwell Sinar, Biren Singh Ingti lapente Soren Ingti, Subhas Ingti atum pen karlitang Sondro Rongphar lapen Kakrung Rongpipi asopi akebisi Clarice Rongpharpi aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang akehai Duarbagori MAC Richard Tokbi atum kapinkhat ateng pen damsi tangka 10,000 Clarice Rongpharpi keso kepangji ningkan 44-15 aphan arideng tangka 10,000 pajirdamlo. Lapen asarpi Kakrung Rongpipi ahin pen puthot ansose alanglitum aphan arnam le akai along lapen keklem kedampon aputhak arnam le pajadunnang pusi choroponthulo. Daihori pen Amos Ingti report, TK News Karbi Anglong. Duarbagori constituency angkang Upper Daihori local committee angkang arlo kedo Kakrung Rongpipi alangli sopi Clarice Rongpharpi alangli keso pangji ningkan 45 bak damtanglo, ari akeng chepadum-et nahok ta dam thekthe ajat. Lasi alangli kesung ketheklong pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen ke Duarbagori constituency a local MAC akehai Richard Tokbi nelitum aphan nangkepinkhat ateng pen alanglitum aphan labangso tangka 10,000 lapen sang ibek alanglitum aphan kerap pali tha pusi nelitum aphan nangtoilo. Lasi non nelitum alanglitum ahem nangle-etlo. Lasi nelitum kevang lake Kudam Singnar arong pen adap baji 8 pen nangbarlo. Ladak nangkele ke baji 12 apor anlo. Arleng keding isi arleng bang kilometer 1 ansose. Haladak pen kevang anta chethe chebeng ran run asonsi dolo. Lasi alanglitum aphan labangso kerap ketolong ke arnam si nangkerap nangketolo pusi alanglitum sarpi atum ahin pen Kakrung Rongpipi ahin pen ta chorolo aning aklong pen. Pen ke la alanglitum aphan akai pading nang. La rat det keja aphan sitame ansose arnam le ahirjume papiponbomlo nang pusi sarpi ahin pen ta choro piponlo. Pen nelitum la kevang neli local committee a secretary pen chenglok la members akehai atum an neli along non dolo, la mohor along lahelo Mohendro Lekthe, Surendro Ingti, lapen ke pu Biren Singh Ingti, lapen ke Subhas Ingti, lapen Maxwell Singnar. Alanglitum nelitum vang rappetsi non Kakrung Rongpipi ahem nanglelo, lasi la sar atum kerap kepipon atangka lapen asang pajirponlong.